Poila wo joto chini Bru dopha rao no phoing kaham, akhe joto chini Bru dopha se ayu lau ye chung jati khasalai ye, jati maya chálai ye, jati mai dei sihthumlai ye tonglai ya man ba panda wo joto no bo phoing kaham wo ang phoing sal kchang ni somoi yo ang joto no khathoimo bai kau kchaih ni hing ye choungmo le bodei se. Akhe boro ni bsing yo no chung nangmo nang ya kauthai athai ni ang kau san pho choung ou. Akhe ang sakromo jodi tong khe, ang no pho nrao se tre waiha phrung snam phi ma hing ye nrao brao joto Bru dopha rao no, aini sojati rao no ang kau kchaih phi jamchu ou. Hing khe chung dirgo bosor chung 300 sai raja sa bsing yo chung tongsa ye phailaimo chini takhu gurpai dopha rao bai chung jati thangha dei, kau thangha dei, deho rapta thangha dei khe chung tonglaimo bai chung maya chá salai no phai khna. Are hing pho le nai ye nai khe chung raja ni amal wo, raj sason amal wo aini mchoi mchi bosor ni mai, borsa ni mai bara mai thanng khe, blung wo katon ka ye, blung wo nouhsa tang ye se mai no hoi ye ma chábi ou, aini achisong sanangmo kaukma taoh phai ni bkha wo nang ye tong khou, ang moito mai khou. Akhe abo ni nai ye phai khe, raja amal wo raja khadna, chini achi ni raja khadna wo hisab wo khe thanng khe, being khauchi rima tongmo ni zaga wo chung khau kholma ribimo zaga, being khauha ri thing yo chung khaunoima ribimo zaga, chung abo rao pho raja khadna wo mai ou, chung nuh pho nuh ou, chung si pho si ou, chung no abo achisong sa ye khuinangmo pho tong ou. Abo ni thaohphi ya tre nai ye nai khe chung srai srai khe nuh ye tong ou. Toima Dumbur se chini kau bai le Dumbur le hing ya, Toima Dungur se Kaubru bai khe, abo no se Dumbur hing ye being translate khe ye being kau krung rao kau kthar ye tuinang se. Toima Dumbur hing yagmo, abo Toima Dungur se, Dungur tuiyari hing ye chung taoh pho rchah ye tong khou. Dungur se abo, Toima Dungur. Aboro wo chung Bru rao nouhthai 30-40 hajar chini Bru rao bonobosto kha ye chá tongmo zaga no mayung bai khe ye, nouh ru yag ye tini police, kmainai jongil rao kakhaoh ye chini sahka wo hamyama sason khe ye nouh huh kroi bonchito khe jinsa ni, chung no hoirani khe tong phuh wo MP ong tongnai sbo phi Pradyot Maharaja, taoh wo Maharaja hing ye bung no ang sotman ri ou. Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, bini mpha Kirit Bikram Debbarma, hing khe Bibhu Kumari Devi, brao Tripura ni keha leader houhgra khe ye, MP khe ye brao parliament wo kau sa tong ye maimo ni somoi yo se bodei gothona khe yag ou. Arphuh chini Bru se hoirani ong ou, Assam ma thanng ha, Mizoram ma thanng ha, chung kuno zaga wo chung stai mai ya khe ye chung hoirani khe ye ong ye thanngmo. Abo ni tatai wo chung bodei khe ong ou. Abo ni skang wo le chung Toima Dungur theh ya phuh le achisong mayung bai korai bai se, achisong ayung bura song dolopoti chápai se raja ni achouh rem khe se ongpai tongmo. Korai bai se korai chro bai khe thao seh ye tongmo zaga, abo no chung taoh wo nai ye muhtoi klái ba tong ou. Arpore je ongko taoh wo Maharaj Pradyot Kishore Debbarma bini mpha Kirit Bikram Delhi Parliament ni Member of Parliament ong tong phuh wo, 70% tong ou chini ADC elaka hing yag ou. Aro zaga wo taoh wo, bo Kalajari Bono Bibhag hing ye oboiroino khe yagmo zaga. Ro wo Bru total wo, total 100 wo 100%, ya pho 99% Bru tongmo zaga wo, boro wo oboiroino Bono Bibhag khe yagmo, bo zaga wo chini Bru se tong ou. Reang sojati Bru, ponri khrang kaing ye osikito khe ye chung sikito mai ya khe ye, dirgo bosor ma chaya ma nung ya hoirani dirgomo elaka ro chung tong ye bonobosto khe tongnai rao ni zaga no bono, tini yo osthai khe ni hing ye rai yagmo aboro wo tini chini takhu ata Animesh bung tini porjonto kau tuisa ya. Maharaja Pradyot Kishore ni mpha MP ong tong phuh nching yo, bung bo oboiroi no khemo abo no bung kauthai sanang ya bai. Tini ata Animesh Babu bung pho bo kau no thaiha dak dak pho tuisa ye saphimai ya. Hing khe tini yo chini Kaubru keha swikriti chung pho Bru dopha ongmo dei yo Kaubru no jodi yo chung pho mai thanng ja khe bo boiso chini generation pho, chini uklau wo phainai chraiha rao pho bo Kaubru no kmai yamo dei khe chini niti riti itihas, chini oitihasik je chole sa phaimo, Kaubru kauthai bai rchah ye phai ou, Kaubru kauthai bai se poto kho ye kthoinaisa ka ong tongnaima no chung bo Kaubru sompoti no chung kma thanng no hing ye chung chini takhu, bromnang, ata Pramod Reang bung keha chouh chouh sara Tripura wo MLA khe chini Bru BJP sorkar wo phong, BJP sorkar hamya no ong khna, chung BJP sorkar no kaham hingmo no kau ya. Arpho ata Pramod le chini Kaubru no bodei khe tuisa ye kau samo ni baoh panda wo, betha bung no bo bini buskang wo against khe kau samo. Chung betha mkha sa ou, chung Bru dopha ongmo dei, Mizoram wo tongnai rao chini Bru ni, chini Mizoram ni phainai rao, 25 bosor ni Tripura wo sibir hisabi yo tong yagmo no joto takhu gurpai rao, soronathi se hing ou. Chung soronathi de? Chini Bru rao Mizoram ni phaimo soronathi de? Soronathi ya. Kokhono chung soronathi hing ye kose mai ya. Kchu dopha rao, kplái dopha rao, chini khlai, upor mol tongnai rao, brao chung no soronathi hing baoh se chung ekdom, chung itsa goto wo chung kuno soronathi hing kose mai ya. Chung oboido babe chung soronathi hing kose ye, chung soronathi ha rao se hing hing ma tong ou. Hing khe 80 bosor BJP sorkar phai ye chung no je chá dei chini hoirai ni no chung no je chá dei apatoto koyek din ni baoh panda wo chung no bonchi tong tongmo no chung no, taoh wo stai ba beri tong ou chini Bru rao no. Abo thaohphi ya chung, nai ye nai khe tre nuh ou. Tini jora wo chung nai ye nai khe tmai nai thansa thansa. Jekhane Bru thanng ye, Bru rao thanng ye nangkhruh ou, abo party se pai ou ong tongmo. Thansa wo pho spo buktui dopha thanng ye aga ye khaja thui ri ye thanng tong. Chini Bru dopha rao Bandarima, Sogopur, Kanchanpur, Damsora, Khedasora, Dharmanagar, Balidrum, South Tripura, Gondachora, joto zaga ni Korbuk ni pah sara Tripura ni chini Bru rao total wo, 100 wo 75% jora le chini Bru rao Tipra Motha khe ye tong ou. Abo bai se Tipra Motha opposition leader wo chá ye tongmai ou. Abo se chini takhu ata Animesh bung kma kau saphi tini yo Kaubru ni against. Khe, dirgo bosor chung blong brouh pho khelai phai ha le, nai nai khe niti riti no ruhsa ye sa khe, ake nching yo chung sisa phai ha. TMB khe phainai sbo phi, chini Sir Dhananjay Song rao khe phai ou. Brao rao no nibai ye se, brao ni sahka wo torture khe ye se, brao khaihpaima phai ye se, NLFT ong phi ya, NLFT ni saoh wo sbo phi, chini bromnang Saron Reang song, Saranjay Reang song, brao se NLFT pho khe ou. Abo se brao ni upor wo se torture khe yagmo bai khe se brao khaihpaima phai ou. Abo bai tini yo porjonto chini Tripura raijo wo bro zaga wo tong ye, NLFT 80 bosor, 20-25 bosor, ugroponthi blong brouh khe ye ong ye phai, bro zaga slái tui ye phai. Reang rao ni zaga wo hachouh wo tongnai rao Reang khe hachouh wo tonglai ja ou, chini Reang rao khe. Aro zaga ya khe brao mai cháthai se kroigra. Khowai Pupar ongthou, Khowai ongthou, Agartala ongthou, Sodor ongthou, Khomolu ongthou, kuno zaga wo brao saroi phuaing thanng ye mai kachamaimo kroi. Abo zaga wo se ro khe ba le, joto Tiprasa thansa hing ye NLFT pho thangha ma khe lai phi ou, slái tuilai pho baha, thang, thoimo pho baha, chini Bru pho thoising tong ou. Takhu Dormen Reang song rao jinso mani, Ompi Toidi rao wo asi chla naithao hing si ya, asi qualification hing si ya, chla kaham ma rao mo, chánai bsa, doctor bsa, engineer bsa, brao rao porjonto NLFT khe ye thoising ye tong ou. Abo zaga wo tini yo le brekhe ye, bo thansa hing ye kau tuisa lai phi tongmo ni bsing yo bodei hing phi mai. Aboro ni thing yo, abo ni somoi yo tma khe phi, BNLF, Bru National Liberation Front of Mizoram. Kuno takhu gurpai rao bai pho chung phehlai pho nai ya chini Bru rao. Tripura raijo no dongso khe ni hing pho phai ya. Skam rao lusai brao ni Mizoram wo chung no tong ye chini Kaubru bai mmung pho ma phai ya, Reang hing pho ma soi ya, chini kuno identity kroi, crisis khe ye chini joto suh wo purbe identity important document rao no pho brao deletion ri ye chung no torture khemo ni ba panda wo chini Bru pho nang ha le, chung pho boro, ake sare tin sa nching yo Tripura, Mizoram, Assam, Bangladesh hing kha ya khau phuh nching yo chung pho Bru rao tong ye phaimo zaga slei bo pho. Hing ye chung pho boro keha chini identity proof nang phi ando hing ye phai di chung pho chini Bru ni keha itihas no chung rokha khe ni thanng khe chung phaing bai, kol bai bo mai phi ya. Phaing bai bo mai phi ya khe, arbu chá ya, arbu chá ya chung slái tui ye pho chung chini maimar mai de mai nung hing ye chung saohthaihmo chouh bai se. Kuno takhu gurpai rao ni birodi ta pho ong ya chung, chini Bru rao. Abo se BNLF rao no, Bru rao no, sara Bru kha Bru rao no, tini le hamlai nai, tini le chasmai chálai nai, tini le joto nirapota khe tongnai hingmo ni somoi yo emon je guli chálau ye chini takhu kaham thoimo, chini tini krung ye chini black day hing ye chung sal ksom hing ye chung palao ye ma tongmo. Kuno gurpai rao no chung action lanai abo kau ya. Chini bkha wo tuh smoi gba ye thanngmo no chung chini muhtoi raingsi ya khe ye bo dopha wo le tre le muhtoi le raingsi mai nai ya. Chung ha sai ya naima pho saimai si yang thanng ha, brao thoi thanngmo ni ago wo. Chini itihas, niti riti, culture, identity, kaimung chumung, kauthai, mmung, abo tre le chung khosai lamai si ya ong thanng ha. Chini takhu kaham pho thoipai thanng ha. Eto sikito, asi chung slái kaham tuinai rao, asi tla kaham, asi sompoti chini takhu Bru rao no nosto khe yagmo ni ba panda wo chung pho muhtoi raingsi yagmo ni ba panda wo chung sal ksom palao lai ye tong se. Hei, brao bodei khe samung tangmo bar bar ong ha, chung Reang rao no, Tripura ni Reang rao no second position wo chung tong ou, second population se chung, chini sahka wo jodi ata Animesh bo waiha sa ha sa ha, tre waiha bodei khe bung kau, bung ya tre gurpai pho, jodi o kau sa ha mane, pura ekdom A to Z chung je nangmo, chung pura puri chung pho samung khe ni chung pho choung nai. Chung Bru juaing rao chung pho thoipai pho thanngthou chung. Chung lakha kenoi kasa kasi ong khna, lakha kenoi rao kanai, chung lakha kenoi thoi thanngmo bai, India raijo ha pho bai thanng ya, chung sudur Bru rao ni chouh khe ye, bo India raijo no Mahatma Gandhi tuikhouh nangmai ya, chung bo ha ni chung ekdom hor kisal chung 24 ghonta ni bsing yo chung pura puri sagor wo pho chung no kthoi lising pai tho, tothapi chung no rules and device policy ta khe tho. Jodi challenge wo thannglai khe chung pho challenge wo no mkhaih nai. Bo asih kau sa ye ang sara Tripura ni chini Bru rao, Assam pho tongtho, Mizoram pho tongtho, joto bkha nang ye bo aini kau no khnasaonai rao joto zaga wo share khe di, nang khe face to face mokabila buskang buskang bahcha pho ang kau salai nai, aini sahka wo jodi kromo deramo tong khe, joto sih ang no phrung ni krung rao brao thaiha thai ni phrung chu khe phrung thou, kintu bodei khe sanai brouh bai le ang le kaham khe pura challenge, one to one challenge, abo le aini pura asih jora no ang pura puri kau mthaoh ha. Hambai joto no. Bo kau